ביז וואנעט אודך הוי' כי אנפת בי, אזא מין מורא'דיגע זאך וואס כלו כל הקיצין ועדיין לא נושענו, ניטא קיין הסברה וויאזוי ס'זאל קענען זיין אודך הוי' כי אנפת בי, קיין אחיזה ניט, אין קדושה אויך ניט. זאגן אז ס'איז דא הסברה אין שכל דקדושה וואס ס'קומט ארויס דורך דערויף וכו', ס'בלייבט נאך אלץ די שאלה ביי כל יכול דארף ניט אנקומען צו די אנדערע אלע עניינים, מ'קען געבן דעם גאנצן שטורעם אן גבורות, על אחת כמה וכמה אן עניינים בלתי רצויות, אין גבורות גופא א ירידה אין גבורות. גבורות מצד עצמם איז א ענין פון הארת אלוקות, פון השפעה פון אלוקות, דערנאך קומט עס אראפ למטה, ווערט דערפון א ענין של גבורה, היפך פון חסד, כמבואר בכמה מקומות און אויך פארשטאנדיג בפשטות, און מ'איז מסביר אז מ'זאל גלייבן אף על פי וואס ניטא אין דערויף קיין הסברה. איז מען מסביר אז מ'זאל וויסן זיין אז ס'וועט זיין אודך הוי' פאר כי אנפת בי. ווערט זיך דא די שאלה לכאורה פארוואס האט דער אייבערשטער געדארפט באהאלטן? תורה ווערט אנגערופן תורה אור, און דער אייבערשטער איז מסביר כמה עניינים ס'זאל זיך לייגן אין שכל האדם אפילו אין שכל אנושי. שלו, על אחת כמה וכמה אין שכל אלוקי שלו. אבער דערנאך זאגט מען אז ס'איז דא איין און איינציגער ענין וואס דאס וועט ערשט נתגלה ווערן לעתיד לבוא, און ווי מ'זעט עס בפשטות ניטא קיין גילוי, וואס דארף מען האבן די מאטערניש פון שכינתא בגלותא, משיח בגלותא? כל אחד ואחת מישראל בגלותא, און אן אופן פון הולך ומוסיף ניט למעליותא, אין לך יום שאין מרובה משל חברו. איז ווייזט אויס אז דער איינציגער ביאור פארוואס מ'האט עס מעלים געווען, דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל שרייען באמיתית, אליך קוינו כל היום, אז ער וועט וויסן א הסברה אדער באמונה אדער על כל פנים א נקודה אז ס'איז דא א גוטע זאך אין גלות, קען נישט זיין אז ער זאל שרייען את צמח דוד עבדך. מהרה תצמיח מיטן גאנצן שטורעם, אויב ס'איז דא איין נקודה אין זיין נפש אלוקית וואס זאגט אים הער זיך איין ס'האט אין דערויף א תועלת, און דער אייבערשטער וויל דאס ניט אז זאל זען א תועלת בדבר, ער וויל מ'זאל האבן אמונה פשוטה. אז טוב וישר הוי', ער וויל אז מ'זאל האבן אמונה פשוטה אז אודך הוי' כי אנפת בי, אבער אויב חס ושלום דאס וועט זיך אפלייגן בשכל, אפילו אין נקודת השכל, קען ער דערנאך נישט שרייען מיטן שטורעם וואס דער אייבערשטער וויל אז מען זאל שרייען, אז קיווינו כל היום כל רגע שביום, און דערנאך זאגט מען ליבא לפומיה לגליא, אז דאס איז נישט א זאך וואס קען זיין בגלוי, און מ'איז דאס מעלים באיזה סיבה שתהיה, דאס איז א זאך וואס קען נישט זיין בגלוי. ס'האט עד כדי כך נישט קיין ארט אין גאנץ סדר השתלשלות, אין גאנץ ענין פון תורה ומצוות, א איד זאל זיין אין גלות. ווער רעדט נאך אין דעם גלות פון עקבתא דמשיחא און אין דערויף גופא. אז ס'איז דורכגעגאנגען העכער 1900 יאר. ועדיין לא נשאנו. זאגט מען אז דאס איז ליבא לפומיה לא גלי אפילו לפומיה של הקדוש ברוך הוא כביכול. וואס דאס וואס מען מאנט ביי א אידן א דבר והיפוכו, מען מאנט ביי אים ער זאל שרייען און שרייען בכל כוחות נפשו האלוקית, מען רעדט נישט וועגן זיין נפשו הבהמית, אויף איר איז פארשטאנדיג פארוואס זי שרייט, זי וויל נישט זיין קיין בהמה. אבער חלק אלוקה ממעל ממש, לכאורה וואס איז די נפקא מינה וואו זי געפינט זיך, בשעת זי איז ממש אלוקות וואו זי זאל זיך נישט געפינען, אף על פי כן שרייט זי אויכעט. ווער רעדט נאך אז ס'קומט דער מעמד ומצב פון דעם חשך כפול ומכופל, וואס החשך יכסה ארץ, און אמת טאקע עליך יזרח הוויה, מ'וויל אבער האבן אז דער גוף זאל לייכטן, און ניט ער זאל לייכטן מיט א צווייטן אור וואס באלייכט אים, נאר ער זאל לייכטן פון זיך אליין, ווי ס'וועט זיין לעתיד לבוא. זאגט מען אז אף על פי כן דארף זיין א שמחה גדולה ביותר בכלל, ובפרט אין הושענא רבה, און א שמחה אמיתית, ניט חס ושלום קיין געמאכטע, און ער זאל מסלק זיין לרגעים אלו ולשעות אלו, די אלע עניינים המבלבלים לשמחה, וואס דאס איז נאך אויכעט צוהיילן אין דעם פורץ גדר הגלות, און ס'וועט ממהר זיין ביאת משיח צדקינו.